Sözün kısası Macar İmparatorluk naibi zalim Yanoş zulümleriyle herkesi yıldırdı sultan. Ya diğerleri? Onlar ne düşünür? Bohemya, Boğdan ve Toten şövalyeleri hepsi ittifak halindeler. Ordunuz meydana indiğinde tüm kuvvetlerimizle saflarınıza katılacağız. Hala. Çandarlı. Sen ne düşünürsün Çandarlı? Hünkârım. Prenslikler safımızda olacak ise Anadolu sipahilerini dahi beklemeye gerek yoktur. Allah'ın izniyle Yeniçeriler ve Serhat boylarındaki akıncılar Macar kafirini boğmaya yeter. Vakit kaybetmeden sefere çıkılması elzemdir. Demek sefer dersin. Bəli, sultanım. Bəli. Bu hususta diyeceği olan biri daha var. Bir de onu dinleyelim bakalım. Manisa Sancak Bey, Şehzade Mehmet. Şehzade Ahmet'i gördünüz mü? Sultanım, ilaçların vakitlerini unutmayınız lütfen. Buyurun. Sultanım, yemeklerinizi de ihmal ediyorsunuz. Allah korusun. Eski marazınız tekerrür ederse... Evladım benim Azrail'in kanadına konmuş, buraya gelin. Ne yemeği, ne şifası çeşmi değil. Hülasa böyle olunca Bizans tahtına da bize can borcu olan Demetrios geçecek. Tüm olanlar bundan ibarettir sultan. Bu papalığın ittifak çağrısıdır. Mehmet gelmeseydi zayıf bir orduyla
sizi Kosova önlerinde tuzağa çekecekti. Mehmet atalarının huzuru üzerine yemin etti. Ben de size canıma karşılık bildiklerimi anlattım. Bu haydut yalan söylüyor. Böyle bir korsana mı inanacaksınız yoksa bana mı sultanım? Sultanım. Yanoş. Sultanım Yanoş. Tehdit etti bizi. Merhamet sultanım. Sultanım merhamet. İhanet cezasız kalmaz. Hiçbir aptallık da cezasız kalmaz.